Doktorin. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Ayos. Gayonon. Good morning mga morning hiriters. Mga morning hiriters, maray na aga po. Good morning. The asphalt, we got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night. Here midnight. Gayon, magayonon ang aga din. Anong aldaw tabi ngunyan kuya Nemi? Never had a plan. Miyerkules na ngunyan. Martes ngunyan, Miyerkules na. Ay nangyari. Miyerkules na pala. Pagaw na ako, Martes pa sana. To me, Habo ko kaya na magpitsa 15 tulos. little love. Pizza 9 na pala ngunyan na di. Pizza 9 na ngunyan. Pizza 9 na ngunyan, mga tugang kan bulan na kan bulan na Abril. Hello. Pizza 9 na tabi kan bulan na Hulyo. Kami po nag-aapabot garanin pang musta sa lambang member kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po mga tugang sa Living for the minute. Number 1 Henry M. Ay mapag-ibon ho kitang stinger ganito ko yan ni Mary. Henry M. Gayon the best. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, sa manaparte kan mundo. Kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos nasa marhay na kamugtakan, mga tugang sa ano man libre sa ano man nagapahamakan. Day pong problema na pinag-iisip asin libre po sa ano man nagkatibaadan sa buhay. Magandang morning na Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region. Kasabay niya to mga tugang si Kuya Nems Flora sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol para po sa ano yan para po mga tugang sa mga bareta ngunyan pong aldaw. Sa Luwas Mega Force Patrol sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Good morning Tabi sa Indogabos. Good morning Legazpi City. Matindi man si Windows in my old Chevy. si Netanyahu. Pig-nominate si Donald Trump na Nobel Peace Prize. Yugo-yugo mo yan. Down by the river. So, ano daw kung mapanominate man kita kay ni nominated man niya kita bilang kung ano-anong mga pero deta kaya. Ora kita dyan. Di pa lamang kita makapuon dyan. Di lamang kita makapuon dyan kan mga abilidad ninda. Good morning Tabi sa mga kababayan niya to sa bilog na syudad de Legazpi. Maray na agad Tabi, mga misis, mga mister, mga satuy at tabing mga kasambahay, mga trabahantes, maray na agad Tabi sa Indogabos na sa pribado man o sa panggobyerno. Good morning. Good morning. Hello, how do you do? Maray na aga po sa Indong amin. Kumusta Tabi kita gabos? Sana po kamugabos nasa marhay na kamugtakan, mga tugang sa mga oras na inilibrido po sa anuman na problema. Yan Uy, sa mga birthday, may mga birthday pala mag-text Tabi sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan
Ang sa tuya tabi na mga ano yan ha, ang sa tuya tabi na mga birthday greetings. Papasadahan niya to yan taon-taon lang. Mga tugang didipo sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Sabi ni Pading Ray, good morning ngaya padi. Iniingatan nin kagurangnan ang matanos. Alagad ginagadan niya ang mga nagigibo ning karatan. Siring man danay na magakaigwaning katiwasayan ang matanos, alagad ay nagdadanay sa daga ang maraot. Mga talinghaga, 10:29:30. Happy Wednesday everyone. Wednesday man agad pala ngon yan. Ano? Tonto, tabasahan ta ka mo kirawit Dawit. Taon ni si Padingri, may pinadala sa kuya na rawit Dawit, ha? Basahan ko ka mo taon ki rawit Dawit, ha? Good morning, tabi kay Busing Danny Chan. Morning, Heriters, Danny Chan, ha? Good morning, tabi sa imo, morning, Heriters, Danny Chan. Good morning, Engineer, Kanan Tunay, ha? Good morning man kay Busing Leonito Gaviria. Yan, mga morning, Heriters tayo ni, ha? Kay Manay Lourdes Pasimio Chalod, Chalods. Ate Lodi Pasimio, maray na aga tabi sa imo, ha? Siring man, good morning tabi si sandali lang mga ito, ha? Ay wala na, okay na. Nabasa ko na ito. Sige, usukan tabi dyan, ha? So, Sa mga kuha natin, ha? Sa mga trabahantes na dyan sa mga pribado. Good morning, ha? Aramon tadaw mga tugangan, mga buhay na manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Dadawag ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Angel Mostaza sa buhay na manong Bareta. Good morning, Angel. Come in. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang Bareta. Itong persona ang arestado matapos na ikasa ang sarong bypass operation kasuha po na banggi sa Purok 1, Barangay 14, Ilawod, Legazpi City. Partikular na sa likodan na parte kan sarong pribadong eskwelahan, pangkolehiyong eskwelahan, dyan sa Old Albay District. Sigon kay PDEA Albay Provincial Officer, Intelligence Agent 3, Noe Brigel, ang operasyon ng ikinasaninda alas 6:35 nin pagkahapon na o pagkabagi na kasubanggi, katuwang ang Legazpi City Police Station asin ang Maritime Police. Kaibahan, VP Henry, sa mga nadakop, iyo si alias Z na human on target asin ang drug den maintainer. 45 anyos ini may agom asin ang sarong call center agent presidente ka na parehong lugar. Kaibahan digdi si Francis Marvin R, 21 anyos, sarong kolehiyo o estudyante sa kolehiyo asin iniman an drug den employee asin co-maintainer. Kaibahan pa rin VP Henry si alias Man Emmanuel, 32 anyos, residente kan Purok 5, kan Barangay Tagas de Ragalbay, asin ang siya na visitor duman sa drug den. Kaibahan pa si alias Nino, 24 anyos, residente kan Barangay 17. Kaibahan pa sa nadakop si alias Ryan, 24 anyos, sarong utility worker na taga Barangay Orosite. Kaibahan sa mga nadakop VP Henry, ang duwang babae. Si alias Angelica, 24 anyos, warang trabaho. Hali sa Barangay 13, Ilawod West. Asin si Michelle, 26 anyos, warang trabaho. Asin residente ka na Barangay Binanwahan, Legazpi City. Nakuha sa indang posisyon ang poco mas o menos 10.3 gramos na pagtutubudan na shabu na may street value na 45,000 pesos at ang standard value kaini ang nasa 70,000 pesos. Kaibahan pa sa mga nakonfiskar kan mga otoridad ang man iba-ibang mga drug, non-drug paraphernalia, kaibahan ang lighter, gunting, asin ang mga improvised ruler. Ang nasabi mga suspetsado ang nakakampangunya sa pagbayulara sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iyan, aha.
Yan, VP Henry. Grabe, Ang mga sa part accomplishment- ng transaction, tabi, Angel, ano? Come again, VP. Sa part ng transaction, Day, VP, drug den maintainer siya. Drug den. drug den. Oo, harani lang siya, VP, dyan sa... Pag sinabing drug den, ano ito? Maintainers? drug den. Maintainer po. Ano siya, maintainer? Ano siya? Anong trabukaan? So, lugar niya, VP, halimbawa sa Harong, Oo. nagpapagamit niyang lugar kung saan may nagpa-session, may mga illegal na aktibidad. Oo. Saan nga nito parte dyan? Saan nga nito yun sa parte? Salbay? Purok Uno, kan Barangay 14 Ilawod. Sa likodan lang Barangay ini VP 14 Henry. Ilawod? Apo. Barangay 14? Anong Barangay 14 Ilawod? Nasa likodan lang ini VP Ki, sarong pribadong kolehiyo dyan sa Iyo. Old Albay. 14. Harani sa Barangay 15? Kataning kan Barangay 15 ba ko? Kataning man ini VP kang Barangay 13. Okay. Good. Okay. Salbatana. Di, diyan pala natimbog. Di, ano ang nasa action mismo kan madako po, ano? Oo, VP. May i-forward ako sa imong video. Anong mismo ang pigibo? May nailing ko so ano yun? Ito, so nakapost na to? Iyo to? Apo, yes po, VP. Oh, so may mga pictures? Bako Basta- lang siya, VP Henry. May video? Picture. May Oh. video. Oo. Hali ito duman sa Alpha. Pangyayari sa Maabaka. Ano? Di grabe na pala. Pati pala dyan sa Sentro Can Albay District. Deta aram, nagan na pala dyan kinagkukuha yan. Nagigiribo-gibo kaya yan. Ano? Apo. Ini kaya VP Henry ng mga persona Maringanan mga kwanta mga pideya ta, mga matitibay ngunyan, mga maikmat ngunyan sa sendang drug operation. Ano? Nagkakatirimbog yan. Oo, at ang target man da VP Henry, sabi ni PD Noe Brigel, itong pag-rumpag nga ni kaining mga drug den. Tapos wala na nga kilugar na nagtutugot, naggibuhan kaining mga stasyon na ini. Posible ngayang mabawas-bawasan naman ngaya ang magagamit kasi may influensyahan ka na Magayon illegal ng na kutakon, droga. maggibo naman sinda kigiritukhang. Mm. Baya, magayon nung Apo. kuta. Himagayan mga suggestion mo. Magkatrol-tol na naman yan. Malain nga mga suggestion mo Okay, sige. So, yan, VP Henry, ang accomplishment man ka na PDEA Albay, katawang Legazpi City Police Station, at ng Maritime Police. Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, kaya Angel sa report. Salbatana. Ano? Yaw na dyan ang tripon. Sa Albay District. Ano ba yan? Anya, siguro dapat may pananagutan kang kuya ni Misutag Sadiri, ano? O baka, siyempre di mo manaram ko ng pigiribukan mga nakwan dyan sa imo. Magabatan mga ano yan, ang mga pangyari sa tuyang kapaligiran. Mientras tanto, Karen Ala, nasa linya. Good morning, Karen. Pasok. Larry Paruho ni 2nd District Board Member Melissa Abadesa ang ipinasar na ordinansa sa Kwarikan uminaging sanggunian panlalawigan ng Albay na sinabing pigkukwestiyon ngunyan sa INDA kan Commission on Audit o COA. Iyan matapos na sa inaugural session kan mga ini, nagpatanid asin na mensyonal sa sarong mensahe ni Governor Noel Rizal, si Board Member Abadesa, kaiba si 1st District Board Member Sheena Onrubia, asin 3rd District Board Member Kongkong Salceda, na pipagsilimbag kan COA ang mga dating miyembro kan uminaging sanggunian duman sa ipinasar na ordinansa sa Kwari, asin sinabi kan gobernador na may nag-file na sa Office of the Ombudsman dahil sa pag-aprobar kaining Kwari ordinance na pirmado ni dating Governor Edsel Greg Flagman. Dangugon niya to ang eksaktong pagkasabi ni Governor Rosal. May mga dapat pa kita na I would like to ask the sanggunian to familiar. Kasi ang mga all over tadigdi si board member Melissa and board member Onrobia. I would like to caution the sanggunian. I want to be open to the public. Pwede ko tayo discuss ko sa din in the close, pero gusto ko lang, so ginibunin dong ordinance relative to the quarry. I have to question nyo. Bata urara na sa majority nindo. I was told by the COA na pipasimbag ka mo. There's already also somebody who filed already a case in the Ombudsman dahil ka tong ordinansa na ang sa tuyang
mga pag-approve na si ko pa pala, si Juan Miguel was also, sorry, caution, i-review nito ito. Because under the law, under the PMRB, even no less the Bureau of Mines reminded us yesterday. So pinasabi ta na certificate of no objection, 2 out of 3 local government, meaning the barangay where the quarry is, the municipality or city where the quarry is, and the provincial where the quarry is. Because according to COA, there might be, baka nag-executive power from executive to legislative. So I'm just cautioning na, dahil nakatabag, paano ang pagkata sa korte, question ta ba ito? And it was signed by no less Governor Rex Lacman before. Nangalas ako tatapirmahan ito. Pero ngunyan, alam ko si board member Abadesa is a lawyer, di ba? I hope the Sanggunian reviews it before it's too late. Takunda we will be implementing a law which is void but is still valid until annulled. Yan ang problema. And it will be taken, makitik advantage yan kan mga tagaluwas. Mararaut ang satuyang kamada. And before I close, I would like to assure one, with this rehabilitation of our process in our quarry, nailing ko na, we can raise up to even more than 200 million. Sinarabihan ko sa mga operator, natataw paradaraya kita. Pagipatong manin doon sa presyo. Nahalin ko, nagkariliwanagan sila, natataw paradaraya kita. Pagdaya tan mga tayo, kita nagkasurupog. Mga mayaman na kita, pigaparalo, tang mayon, tapos talaga bayad kita ma. Pagilin ko under my leadership, masa formal lang kita gabos. And I hope the Sanggunian will support me. Sa marayan sana, mapapakaritang albay. Vice Bob. So once again, ladies and gentlemen, I will still discuss dahil to dyan, you Tito Henry. other issues and concern, which will be very vital in the Sige, next 2 go. years. Dahil dyan, VP Henry, iniman na eksaktong kasimbagan at in reaction ni Board Member Abadesa nasaro sa mga na-mention ni Governor Rosal na magprepara pa itong ipinasar na batch nila na ordinansa sa quarry. Yes, actually po, sarong bagay ito na kaipuanan pag-adalan, ano? Probably, kita na-mentionar ni Governor Rosal regarding yun nga, yung satuyang na aprubahan na ordinansa way back 14 Sanggunian because ako, tsaka si Sheena, and even Kongkong, sa WM Kongkong, kami sumanga natada from the 14 Sanggunian. So, per request naman ni Governor, sabi ko nga I cannot comment as of now, but we will have to check on it. Kasi if we can remember, iyan po sarong aprobadong ordinansa, pirmado kang gobernador, and kung ano man po itong siguro naging findings kang COA, sarong bagay po iyan na sana po mai-forward sa tuya para po mahiling taman. So di ako makakakomento regarding sa kung ano po itong comment kang COA kasi hindi ko pa nakikita. But in so far as the Sanggunian is concerned, hanggang ito po ay aprobado and effective, kaipuanan po ito mo ng sabi nga ni riparuhon kang sa tuyang gobernador. And for us, kung may request siya na ripasuhon ito, is for us to deal with it upon his request also. Ngunyan, tanganing malinaw, VP Henry, ano iyan na ordinansang feedback review sa intang tuloy ni Governor Rosal, lamang puntaan na paliwanag si Board Member Abadesa. Ito pong na-mentionar niya, if tama po ang pagkakarumdum ko and tama ang pagkakaintindi ko sa iyang mensahe kanina, it's all about the approved ordinance of the 14th Sanggunian kung saan po nag-require kita duman na parte kang requirements para po magtaong permit ang sarong gobernador kang pag-operate or concessionaires or mga applicants for quarry operation, kay puanan po iguang resolution of no objection coming from the Sanggunian Panlalawigan. So ito, ginawa po itong ordinansa para po maging parte kang mga requirements para sa pagkuha kang governor's permit. So kung ano man po itong siguro findings na pigsasabi nila, it would be best na ma-coordinate sa Sanggunian so we can check on it kasi base naman sa pag-adal nung 14th Sanggunian, igo naman ng mga legal basis na kumbaga naka-anchor kunyata ito na aprobahan. So we will check kung ano po itong pigsasabi niya na findings po kang COA regarding that ordinance po. Yan tabi VP Henry, ang reaksyon at kasimbagan ni Board Member Abadesa
duman sa request sa inda ni Governor Romel Rizal na pag-adalan itong ipinasar na quarry ordinance kan uminaging sanggunian panlalawigan ng Albay. Yan ang report, Karen Ala, Dito GB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Alarmario na sa linya. Good morning, Padingal. Anong latest dyan? Buhian mo. Budget pa talaga ang pigalat bago ma-improve maray ang serbisyo kan Legazpi City Water District. Sinabi ni LCWD General Manager Jesrico Salazar na mapagal talaga ang pag-manage kan LCWD dahil sa kakulanginin pondo. May dakula naman paglaom base sa inot ng informasyon ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. dahil may pigalokar na ang Gobyerno National through LOA na 300 million plus para ma-develop ang source ng tubig as in target na patukadon in supply kayan digdi sa may dakulang tangke sa sitio Tagongtong kana barangay Taysan as in maserbisyoan man ang mga taga-southern part kan Legazpi. Alagad na sa proseso pa ang budget kaya marami ang dras mo niyan nagtityaga ang LCWD nin sadit na budget na pigsusulisit man ni General Manager Jesrico Salazar. Kaya paramihan tras nagtyagaan Legazpi sa limitadong serbisyo kan LCWD. Yan pa ang informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, 5:35 na in morning. Oy, madaliw ng oras. Digdi na kita mga tugang sa mga headlines. Aramon ta daw kung ano mga latest talado national. Mga baretang may init. Sabi si Tolentino, former Senator Tolentino ban na magduman sa mga binawalan na magduman kundi ako sa lagar sa mga teritoryo kan China, Kuya Nems. Ito baga, pinadarang gisumon sa mga tugang so embahador kan China sa Pilipinas. Tapi pag-explicar, ano pangyayari sa maabaka? Paring Mar, good morning. Anong latest dyan? Buhian mo. Good morning, BP. Seguridad para sa ikapat na zona ni Presidente Marcos Jr. Tigpaplansa na kan Philippine National Police. So, udmang atap, nagpaapod din command conference si General Torre. Sabi ni General, ang pagmatangayanin atap, pakuman magabat. Kaya kumpara nga sa tiwala na pinatulong ang mga tao. Yan, Department of Agriculture nakatutok sa posibleng epekto ng bagyong Bising as sinabagat sa mga umahan sa nasyon. Mantang Presidente Bongbong Marcos makusog na nakatutok sa online gambling. CCTV, makusog man na kinondinar ang talamak na online gambling. Pag-iisip kan tao, pigubago kan sugal. Pagpauli sa 17 o 17 Pinoy na seaman na inatake sa Yemen, bigas si kaso na. Judge na tigasabing fixer ni Atong Ang sa kaso, halangkaw na official kan PCSO sigun sa report. Halang official kan? PCSO. PCSO, pangyari sa former mga judge sini. Day man pigpangaranan pa, pero identified na. Manning agency as in shipping owners ka mga barkong na embelto sa sunod-sunod na pag-atake ka na OT sa Yemen, bawal nang maglunad nin Pinoy seafarers. Nyan. Mga udikatura na maimbelto sa kaso ka nawawarang parabulang, iimbestigarang kan Korte Suprema. Mga programang mabukas din mas dakol na trabaho sa mga Pinoy, mas mapakusugon pa sa tao kang pagitaas kan labor force participation rate. Overloading sa pampublikong lunadan, pigbabawal na kan LTFRB. Kaliguan. Pakulang sa jeep, pati sa bus, buda sa modern jeep. Kaliguan. Talaga? Sa modern jeep, dapat na 5 sana nakatindog. Pira? 5. 5. Kaliguan man. Ngunyan, lapas 20 ang tindog. Duman sila mag-monitor sa
Di ba sila magbiyahe sa harayon ng lugar, barangay? Kumbaga, Ayun, na santo pagdesigna ng presidential spokesperson, pinangapudan ka ng UGB. Oo. Pautang ka mga bangko, nagitaas mantang manufacturing, nagbaba. Oho. Ayan. So, ambassador kan China sa Pilipinas, pinapod, kambirnis pa pala nito. Kambirnis pa? Kambirnis pa, paliwanag na. Nga sa paliwanag na kung natata si Tolentino, Ayan. former Senator Tolentino. De papigluwas. De, paano? Sa ngaya, pigrespeto mi ngaya ang kunyan, ang desisyon nito. Pero, dapat na magkaikuan ng understanding ta, igwaman ngayang diretsuan mga official kang Pilipinas na magpahayag kansi ng paninindugan. Pigbawalan na magduman sa Macau, sa Hong Kong, sa China. Ban siya. Sa mga Chinese territory, ano? Oo. Dahil sa paninindugan ni Tol sa West Philippine Sea. Doon na lang siya magduman sa Europe o sa ibang Southeast Asian countries o sa kung saan, US. Pwede man siya magduman sa Hong Kong, duman sa Hong Kong trading. O sa Hong Kong. Kung ba ko? Hong Kong dimsum. Alright, sige, mga idol na pagkagato dyan kung PY's Enterprises. Anapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calvi dyan sa Oros at Ligas City. Basta radyo, PY's ngayon, 24/7, konektado ko mga makita yung load. From News Base, ini po si Mardila. Good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper Salamat, front Paring Mar, page. sa mga Enot headlines in the Hirit. morning. Didi po sa DCGB. Good morning, tabi kay Busing Raul Calio ng PYC Enterprises. Yan. Good morning, amigo. Mabuhay ka. Kumusta ka, tabi? Uda kay Madam Marisa Calio. Yan. Ining mag-agom. Yan po sinda mga tugang ang sa indang tindahan sa barangay Orosite, Legazpi City. Hanapon lang nindo. PYC Enterprises kung gusto nyo magbakal ki mga dekalidad na VHF Radio. Yan. Jimmy, nasalita, mga tugang, may bitbit man na report. Hali po dyan sa luwas. Aramon ta daw. Jim, good morning, Jim. Pasok. Yes. Hello, Bibi. Ini an patunay kan PYC. Malinigon ba gano? Malinigon. Crispy an audio. Sa mga bago magtukaw na mga opisyalis ng gobyerno. Oho. Kung gusto ninda na magpakal ki mga gamit sa komunikasyon. Oho. Radio, over. Nan. O, yun na. Hanapon ninda si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Iyan. Malinigon ang signal mo, di? Orosite yan, Orosite. Orosite? Barangay Orosite? Oo, sa mga taga-digdi sa Koyang area sa 3rd District, kung aprobado na, dadalog ninda. Yan, so na dyan sa Orosite makukuha? Oo. Madali yun yan? Napon siya na Mr. and Mrs. Raul. Yes. Marisa Calio, PYC Enterprises. Yes. Mientras tanto, Bibi, sa mga dagdag niya tong bareta, rekonosido kan PIDEA, asin PNP, an Banuang Hubilyar, sa liderato ni Mayor Jurem Arcangel, kailan sa an 23 na total na barangay, minakompuesto kan na Hubilyar, dahil nadigtaan in impluensya ng droga. Gustong sabihin, dahil nalalaog kan proliferasyon ng droga o negosyong droga. An Hubilyar, kung kaya an Balangay Seal, iyo ani pinagtaong award sa lokal na gobyerno asin sa Hubilyar PNP sa liderato ni Police Captain Rufino Casagan. Yan. Bakit di may declared sila na drug-free? Ang Hubilyar? Dahil pa man? Kaya nga ni may kuwan. May Balangay Award? Dahil man nalalaog. Sabi ni Mayor Arcangel, kaya ito kan panahon ni Presidente Digong. Kan ususo mga tukang-tukang. Igwa man dadig dinin na monitor sa polis na mga nagtatagat sungki. Pero kan so kasagsagan na kan tukang-tukang. Duminurulagdaan, nagpamaranila. Ayo. Kaya wala na ngunyan, minantinir na ini. Asin, mas nga ni Arog kaya ni Estado kan Hubilyar, ang instruction ni Mayor Jurem sa kapulisan, day magkampante. Imantinir an monitoring kampanya programa kontra droga sa pagsabing tiba at may makalusot. Yan. Day pa man nag-uruli ano?
Dahil man naguruli pa. So nagpamaranila. Oo. Bantayan na lang. Dumana gayon sinda. Oo. Ah. Kaya parang man ang kunang uruli. Ito may mga darang biskwit-an. Tapos madali man sa ng pag-trace ka. Basta nagkaparatiwi-tiwi tapos ang mata mga mapilik-pilik ko na. Natusun pa ka dyan. Pero kung Okay. mga mata, mga normalo ng panghiling. Yun na yan. Pagkatapos dahil man nagkaparatiwi-tiwi, Bako. normal. Okay, Pero sige. iba ako talaga nagkakasarabata, nagkaparatiwi-tiwi na. Oo. Congratulations sa Obilyar. Aha, good. Dahil nalalaog Mabuhay. influensya ni na droga. Mhm. Yan, Bibi, ang sa tuya mga dagdag na informasyon. By the way, naagihan ko sa tunampong batak, Ah, pinastaki aspalto. ayun. Sa'yo ba gani Ate Lucy? Under monitoring yan. Takon talagang dae, papalitan, remove and replace. Pinastanaki aspalto. Aspalto. Hilingo na lugod. Bago na tilampo. Mas Then, masabi kan si Inulganay. DPW. Di na nga kaming padumanan sa endo. Binulganize. Ah, Binulganize. Di na nga kaming padumanan sa endo mga salbatana ka mo. Sukudal kan big boka. Sabi yung ginubatan. Ano na? An update. Ah, Naagihan ko solo na dan kan kontraktor. ano na? Hinali man sa nasukahoy na uminumbal duman. Sukudal raot manggilayon. Pero okay na ito, properly coordinated nito. Baka si Kasondolo. Adlaw. Balikan mo. Hindi man si Manang, hindi. Balikan Balikan mo, Giraraya. Balikan mo, Tagagihan Giraraya. ko na sa dahil mamayakitan maniamento ni Madam Rosie Pide. Balikan mo. Narapak ninda sukudal. Yes, yes. Tindahan ko pa sa ulon ka sa DPD. Ba't nauni na ang story? Abay na, lugod. Pinapablatter. Oo. Ipablatter ko ta. Dahil na wala dinagos. Ba't nga irahayon man tulod? Yan. Okay. Bakit pablatter na diretso sa police ni? So DPWH, so kaya sa kontraktor. Aha. Malang supog. Okay. Yan, bibigyan sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita din si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Tali po dyan sa luwas. Ayan ang mga dagdag na kaaraman, mga dagdag na informasyon ko na aga sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Dili kita mga tugang sa mga dagdag na kaaraman in the morning. Tangon yan mga tugang na July, Nutrition Month, di ba? Kaya sa tuyang mga paningit, iyon tungkol mga tugang sa mga gulay. Kaya nga na inapudbaga na ang July tabi ko yan may Nutrition Month. Ano yan? Ang July Nutrition Month, ang Tagalog baga kang vegetable, ano? Anong Tagalog kang vegetable? Bako, July. Alo na nga yung joke mo yan, oy. Alo yun na nga yan. Ano nga? Mama, yes. Ano nga yung July ta dyan? Pag-iristoryahan ta mga tugang ang tungkol sa repolyo. Iyan. Ang repolyo, saro po sa pinakabaratong gulay, mga tugang na pwedeng bakalon sa mga saudan. Ang repolyo, mayaman po sa vitamina C, vitamina K as in vitamina B6, folate, manganese as in fiber. Ang repolyo nakakatabang sa pagpapababa ng inflammation as in risk kang pigapod na cancer. Ang repolyo pwedeng lutoon bilang chapsuy, nilaga o ginibong coleslaw. Yan talaga. Ayun mananggad ali. Yung mananggad pala. Yung mananggad. So gigiris baga kipirin yung no. Yan tabi. Yan tabi ang istorya tungkol mga tugang sa anong Bicol kang repolyo? Repolyo na do. Repolyo. Yan. Ang mga tugang bayaman sa vitamin C, K as in B6, folate, manganese as in fiber. Yan ha. Yan tabi mga tugang andaradarang benepisyo kung kita na tabi regular na nagkakaonin repolyo. Paningit sa Morning Hirit.
Mga dagdag na karaman yan sa morning hirit sa DCGB. Nasa linya man si Jomar Bien. Mega Force Patrol report. Ali po dyan sa luwas. Joshua, anong latest? Buhian mo. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag man niya tong bareta matapos magpabakal ng pagtutubod illegal na droga. Alagad wow mali. Ta imbis na user, saro pala na pulis ang napabakalan kun kaya takdag ngunyan sa mga operatiba. Ana sarong pinagtutubodan drug pusher. Nangyari ang bypass operation na ini alas 7:22 an Banggi, Kasubanggi, Hulyo 8, 2025 sa Purok 5 kan Barangay Bagong Bayan sa munisipyo kan Daraga Albay. Takdag sa kamot kan mga otoridad ang 22 anyos na suspect na binistong si alias Pat dahil nga trabaho residente ka na sa Binyatong barangay. Sa impormasyon kan Daraga Municipal Police Station, in koordinasyon sa PDEA Regional Office 5, nagkondusir sindanin bypass operation kontra sa nasabi ng suspetsado na nagresulta sa pagkaka-arrestar kay ni asin pagkakakumpiskar nin sarong pidasong heat seal transparent plastic sachet may laog pinagtutubudan na shabu kagtuka nin bypass money minakantidad 1,000 pesos asin ang drogang nakumpiskar digdi iyoan may timbang 0.5 gramo asin nagkakantidad street value 3,400 pesos. Apuera kay ni kan magkondusir nin body search ang mga otoridad. Aligado digdi pa na kumpiskar sa posisyon kan na suspetsado ang apat na pidasong heat seal transparent plastic sachet may laog pang pinagtutubodang shabu asin minatimbang more or less 2 gramos na may estimated market value na 13,600 pesos. Sa ngunyan, ang suspetsado nasa kustodiya na kan mga otoridad maagi sa magkakanigong proseso asin disposisyon asin posibleng maghampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o kaya Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Iyan tabi BP yan dagdag na storya sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCTV. Salamat, Joshua. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa report ni Jomar Bien. Live report from 1st District of Albay. Jomar, anong latest? Buhian mo. PNP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Kumpiskado kan baka kay PNP nagkapirang mga pleaches o tablonin kahoy na sa mga protektado kan deklarado kan DNR ang NATO. Ini matapos na magkagawanin pagkapatrolya ang baka kay PNP kanakalis na hapon asin naagyan di sa Purok 1 Barangay Basud nakatambak na mga pleaches kan napidaso na na kahoy na NATO. Abot sa 10 mga tablon ini na inabandonar kanday pa mabistuhan ng mga persona nagtutubod ang baka kay PNP na pipika po na ito kan mga imbueltong persona para i-deliver sa kung saan man na lugar and alagad na intercept na ini kan baka kay PNP di-discovery pa ninda kung sisay talaga sa diri kang naunambitan na mga tablon. Mientras tanto sa siyudad Cantabaco, arestado man kasudmang hapon ang sarong persona na may warrant of arrest dahil sa illegal na pagsusugal. Ang suspect sarong alias Kaloy, 59 anyos, residente Cantabaco City. Naarestar siya pasado alaunan pagkahapon dahil sa warrant of arrest na ipinalos kang korte ka nakalis pa sa ng Lunes. And ini dahil sa pagbalgat sa Presidential Decree 1602 o Anti-Illegal Gambling Law sin may rekomendadong piyansa na 10,000 pesos. Yung BP, ano yung informasyon? Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Baha, thank you. Yan taban mga pangyari dyan, mga tugang sa luwas. Sige daw, tabasahan ko kamo ki rawit-dawit ngunya na aga.
Ang titulo po kang rawit-dawit ni Pading Ray Romero. Yan. Ang titulo po kang rawit-dawit niya, Guro. Yan. Sa iba, ang pag-apod kayo ni Guro. Yan, ha? O di po, mga tugagan sa tuya. Oy, mga teachers, maray na aga, ha? Habang kamo dyan papasiring pa sana sa mga eskwelahan nindo, maray na aga po, ha? Paalala, sabi ni Pading Ray, ang rawit-dawit na ito ay handog sa lahat ng mga guro na nagsusumikap na magpakasipag na maturuan ang bawat mag-aaral ng magandang asal at maging edukado sa inyo pong lahat. Maraming salamat po. Yan. Diyos naming napakabuti na inaasahan ng lahat. Pinupuri ka po namin at sa iyo'y nagpapasalamat. Tulungan mo po, Lord, ang lahat ng mga guro sa kanilang mga gawain, lalo na sa pagtuturo. Magandang araw po sa lahat ng mga guro. Sa mga kababayan ko, maraming salamat po. Sana lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan, kasama ang mag-aaral at ay naaalagaan. Pagalang po sa inyo, mga mahal naming guro. Ito ay para sa inyo na pinilit kong mabuo upang ang araw nyo sana ay mapuno ng mga kasiyahan habang nasa pagtuturo. Bagamat sa wari ko mayroon ang kaibahan, para sa ibang guro ay limitahan kung pagdidisiplina ang pag-uusapan. Kailangan ay walang batang masasaktan. Ang inyong propesyon at inyong pagkatao ang pinakaingatan, minamahal ng husto. Sana'y di makaranas ng anumang gulo na ito'y kaugnay sa inyong trabaho. Sa panahong ito ay may pagkakaiba na ang mga paraan kung paano ang pagdidisiplina sa mga estudyante na hindi basta-basta ang manakit, sabihin pa magulang na pangalawa. Parang baliktad na isa ng paghamon ang inyong trabaho o inyong propesyon at parang paligsahan, challenger kayo ngayon na mahusay at nagpapakita bilang mahinahon. Manaalala ko pa nung ako'y nasa elementarya, ako'y napalo dahil hindi makabasa, pero hindi ko ikinagalit bagkos ay ikinatuwa dahil ang pamalong iyon nag-iwan ng pamana. Kayo po mga guro ay isang sagisag ng maraming kaalaman para tayo'y maging tanyag. Kayo ang dahilan ng munting liwanag na nabuo sa isip at napa sa lahat. Lagi kayong gunita ng aking mga gawa, mga ulirang guro na may katungkulang mahalaga. Lagi kayo sa dalangin na maging ligtas lahat. Para sa inyo mga guro ay taos-pusong pasasalamat. Mabuhay! Yan, ha? Thank you, Tabi Pading Ray, sa magayon na tula para po sa tuyang mga teachers na nag-antabay ngunyan, digdi po sa tuyang programa sa DCGB, lalo na sa mga oras na ini. So iba dyan, pasiring na po yan sa mga eskwelahan, ha? Para po mga tugang maghanda kan sa indang pagtuturo giraray sa mga teachers sa tuyang kapalibutan. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, digdi na kita sa mga birthday greetings, ha? May mga birthday ngunyan pungal daw. Good morning, Ma'am Ruby. Ay pangyari sa Maabaka. So, school head dyan sa bagong abre. Uning ngayon, nagluto pa. Anyway, atabo mo man, Ma'am Ruby. Teka man kan, malilate. Sige, pasiram-siram mong tabi ang luto, Ma'am Ruby. Ata, dyan ka yan. Ano yan? Baka lamang ma-preview ang kataod-taod ni Agumo.
Good morning, Tabi Ate Ruby. Good morning. Kung makaate ka ngayong salbatana ka. Good morning man sa mga guro na nawarang... Ano ito? Happy birthday. Latason ko inin. Awin na sa imo. Hindi man na. Maraming good morning po pabati dyan sa mga taga-Mauyod. Nagdadangog sa imo. An sa kuyang ama na si Crispin Ramirez. Hali sa iyang aki Shirley Valladolid. Yan. Good morning. Sir Crispin, Mang Crispin. Maray na aga po dyan sa Mauyod ha. Pakibati po sa muyang ina na si Joy Toledo. Marillian in happy birthday. Ma'am Joy, happy birthday po. Wednesday morning, Tabi, sabi ni Benji Dapogi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, and Ophelia Maravilla. Good morning sa mga taga City Treasurer's Office. Pabati Tabi sa muyang ama na si Giovanni Agualio kan Orosite, happy 70th birthday. Permi Tabi sa imo nagmamati, God bless. Pabati hali sa iyang familia. Yan ha. So na rin sa birthday ni Engineer Engineer Edo ha, kan assessor ha. Na rin sa birthday ni Engineer Edo ha. Kang inot belated so happy birthday. Baka nakalampas na. Ade, happy birthday po sa aki kong si Richard Aringo na nag-igda pa. Yan. Pakigreet pala, hindi birthday. Ha? Pakigreet po sa aki kong si Richard Aringo na nang-igda pa. Noy, buat na Noy. Baka ma-eskwela ka. Ika-31 sa araw na ito ang aming pagsasama ng aking kabiyak. Salamat Lord in your guidance. Oy, 31 years, the best ha. Happy anniversary Tony. Ha, amigo, maray na agad Tabi sa imo ha. Happy wedding anniversary. Yan ha. Kay Jonas Rosal, good morning. Good morning Henry M. Pakigreet po sa kuyang tukang na birthday ngunyan. Hali kay maing ay salbatan na ka maing. Wara man su pangaran kan pigigreet mo. Ma'am, oy madam. Kumusta Tabi? Maraming salamat po Sir Ray Sarawit Dawit sa mga maestra. Ayan ha. Good morning Tabi kay Madam Mabel dyan sa Pariaan National High School. Oy, Madam Mabel. Oropesa, dyan po sa Pariaan High School. Maray na agad Tabi sa Indo ha. Mga teachers natin. Happy birthday. Mga teachers tang mga padaba. Maray na agad Tabi sa Indo. Kamu na ang tunay ha. Good morning Tabi Henry M. Pakigreet po sa Sakuya. Napindot ko lugod Good morning kay Joy Ahero from nasa Malubago, Manito Albay. Tess Marchan, happy birthday po kay Cecil Balmaceda ng Daraga Albay. Thank you po. Good morning to all. God bless. Yan ha. Good morning kay amigong King Reginaldo. Maray na aga amigo ha. Good morning Tabi, pabati kay Patola ng Sipi Daraga Albay, sabi ni Lads Bueno. At saka good morning daw from Gibgus Karamoan Camarinesor. Yan, sabi ni Nenita Locre Fernandez. Yan, Elisa Fajardo Maray na aga, Homer Lola. At saka kay Lambert Magayon ka Angel. Iba man ang tirada ni Lambert. Adi, nagayunan sa kay Angel. Adi, Happy birthday to you. nagayunan siya kay Angel, si Lambert. Iba man talaga ang paghiling mo Lambert, ano? Kami ni Kuya Nemi, iba man talaga. Good morning, advance happy birthday kay Renz Paul Reyes. Happy Nang Ligban. birthday to you. Nang Ligban Kamalig Albay. Happy birthday po sa imo. Sabi ni V. Nasdio. Yan. King Reginaldo, good morning ngaya Karen Nicole Ala. Rolly Alvarado, asin sa mga parantabay kan DCGB from Pasay City. Yan. Good morning. Good morning. Happy birthday na lang sa mga birthday celebrants natin. Wala na. Ayun, iba ka may pahabol padigdi. Good morning, pabati kay Papsi Mustar dyan sa Bangkiruhan, Legazpi City. Good morning, Tabi.
July 14 pala ang birthday ni Engineer Luna, kaya sa 14 patabi ang bihon. Gana gidali ka nga. Anong pitsa ngunyan tabi ko yan, Ems? 9 ano? Di ba July 9 ngunyan? 9 pa sana. Gana nga gusto mong yung hidalion sa bihon mo. Kumari ka ni oral dawon to si Engineer Ed Luna, ano? Engineer Ed Luna, ang City Assessor ka Legazpi, ang pamayo dyan sa City Assessor. Oral dawon ta ka, boss. Hanggang sa 14, ngani na, day mo malingawan tabi. Good morning kay Dr. Alan Locanyas. Sa 14 pa ngayon, amigo, ang birthday. Ayun pala na, no? Gani nga, pigidali muna. Happy birthday po sa aki kong si Marvin Ali kay mama niya. Marvin, good morning, happy birthday, ha? Good morning tabi. Ang okasyon na bagangon yan na pigpapadaraan, may okasyon na daang pigpapadarahan ngun yan pala. Babati kay Raymart Fernandez from Tito Henset. Totoo, inipigtaran ni Tony. May mga kamidbid ako sa ibang lugar, sa ano yan, sa ibang nasyon. Send ako yan, Amy. Pag may birthday ka, ikaririgaluan. So mga tao, iyo ang nagdadaraki, handa duman sa my birthday. Yeah, normal man talaga. Na, sa tuya, iba man, so nagbe-birthday, yan magkapakaon. Lunes, tabi, July 14, ang birthday ni Sir Edo. Oh, may nag-text pang saro, oh. May nag-text pang saro, Siguro, dyan sa office kang assessor. Lunes pa ngaya, boss? Okay. Lunes pa tabi, sir. Oh, ni pa may, tulo. Tulo, Lunes patabi, sir, birthday ni, ano yan, July 14 patabi. Ay, si Kwan pala, si, ano yan, si Benji. Sa 14 pa, o, di paglingawan, 14 pa palan, ha? 14 pa palan. Okay, at lat ngo na, igwaki. Okay na tayo? Okay na. Juan mga bareta, mga tugang masunod. Magalipas lang kan mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6:10 ninaga. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Sa mga tugang kan mga bareta, ngunyang pong Hulyo 9, 2025. Mayor Isham Ismail kan Legazpi City nagtutubod na ang mga nasa likod kan overcharging sa pamasahe sa tricycle. Iyon ay nagusunod sa designadong ruta asin parada. Albay Vice Governor Diday Ko ipigbubusol ang pagiging digital kan proseso asin komunikasyon sa sangguniang panlalawigan. Seguridad para sa ika-4 na suna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ipinagpaplansya na kan PNP. CBCP makusog na kinundinar ang talamak na online gambling. Pag-iisip kan tawo, pigbabago kan sugal. Ibang nasyon, mga nagadan sa pagrapado kan baha sa Texas, sobrasang gatos na. Business News, Securities and Exchange Commission day madugang ninsingil sa mga babayadan sa ahensya. Health News, baliwanag kan mga health experts may kinaraman sa UTI. Aramon. Yan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Posibleng mga tricycle na dai nagsusunod sa fixed rate kan Legazpi City ang imbelto o kaya naka-fix na mga rota kan Legazpi City ang imbelto sa overcharging o palabaw na singil sa pamasahe. Sigon kay Legazpi City Mayor Isham Ismail, dakulaan sa iyang pagtubod na inian na sa likod kan overcharging asin bako ang pampasaherong tricycle na nagsusunod sa designated parking areas. Sinabi ni Ismail na nagipag-oro na siya sa Tricycle Operators and Drivers Associations o TODA asin napag-urunan ang nasabing isyo. Mientras tanto, tanganing masolusyonan ang nasabing problema, ipinagbubusol kan lokal na gobyerno kang Legazpi na makabugtak ng hotline numbers kung saan ang mga pasahero mas makaskas na mga pag-report kan pangaran kan mga drivers na imbelto sa excessive fares. Ang hotline numbers na ini, ibubugtak sa kada tricycle kataning mismo kan driver's ID na para o na nakapaskil na identification. Ipinagbubusol man ni Albay Vice Governor Diday Ko ang na maging digital ang proseso asin komunikasyon sa sangguniang panlalawigan sa iyang mensahe sa ginibong kainot-inoting session sa Kapitolyo. Sinabi ni Vice Gobernador Ko na tangani o sa paagi kaini magiging accessible ang gabos na informasyon sa publiko. Mabugtak ni smart website based para maging accessible ang ordinansa mantang magiging paperless naman ang proseso. Pag-abot kang panahon, tinawanin doon ni Ko na ang sa iyang liderato ipapautob ang bagong kaisipan kung saan magiging independent o independyente ini alagad collaborative na liderato. Mientras na ipagpagiramdaman kan Vice Gobernador sa mga miyembro kang Hunta Provincial na ibinugtak sa posisyon para dai maging oposisyon sa administrasyon kundi para maging representante sa pagikan sabay sa tama asin dapat. Padagos man ang pagdangog asin pagkipagtabangan sa pagkasabing sindaan magiging boses kan kada distrito sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta sa lado lokal, drug-cleared na barangay sa probinsya kan Albay nasa 96.25% na sigon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Report kay Angel Mostaza. Padagos ang pag-inguwa kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay na sa 100% nang maideklarar na drug-cleared ang 720 mga barangay sa probinsya. Inian pahayag ni PDEA Albay Provincial Officer RA3 Noe Brigel sa pagsasabing diit na sanang barangay ang nasadang dai panakakaawas sa impluwensya kan illegal na droga. Sinabi kan opisyal na ang nasadang 3.75% kan mga barangay na dai pa na idideklarar na drug cleared iyuan 27 barangay kaibahan na ang 10 sa Ligao City, 7 sa Tabaco City, 5 sa Ginubatan asin 2 naman ang Piduran asin isla nga munisipyo kan Arapo-Rapo.
Sigun kay Brigel na nag-resumir naman ang pagdangog as in deliberasyon ng Regional Oversight Committee on Barangay Jaga Clearing Program matapos na paramihan tras ining pundohon dahil sa nangyaring eleksyon kan Mayo kung kaya naglalaom si Brigel na madudugangan pa ang mga jug cleared na barangay sa mga masunod na bulan. Sa 60 sa 20 nga mga barangay sa Albay, 95 digdi ana nungka na impluwensyahan nin illegal na droga, 325 digdi ana apektado at 598 naman ang drug cleared niya o kapareho ni 96.25%. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaja, DCG. Kaipuhan pang-aprobaran kang Energy Regulatory Commission o ERC ang dagdag na 10 pesos na monthly buffer stock fund hali sa member consumer owners o MCOs bago ini ipautob. Sigon kay Aleco Public Information Officer Ange Galero, tulos na mapaluwas nin informasyon ang kooperatiba bago ang pagkolekta kan totalmenting 20 pesos na monthly buffer fund. Matatandaan na naaprobaran ang aumento sa singil kan buffer fund kan majority na 12,601 na member consumer na nag-atinder kan Annual General Membership Assembly o AGMA na ginibo kan Hulyo 5 ngunya na taon. Ang buffer stock fund parte kan Disaster Resiliency Program kan Aleco na may katuyuhan na masiguro ang availability kan essential materials as in iba pang ekipahes para sa repair as in restoration kan power lines na posibleng maapektaran kang natural o man-made disasters. Regular session kan sangguniang panlalawigan gigibuho na sa ibang aldaw. Karen Alas sa report. Kada Lunes na ang magiging regular session kan ika-15 sanggunian panlalawigan ng Albay sa pamamayo ng unya ni Vice Governor Farida Tidayco. Ipinag-anunsyo iyan sa paagi ni Board Member Melissa Abadesa sa saindang inaugural session na ilang ipigpahayag pang rason nata instead na sa usual na Martes sa session kan Junta Provincial, gigibuho ng Lunes alas 2 pagkahapon. Mantang ining bagong schedule sa session kan sanggunian panlalawigan ng Albay, magiging basihan man kan sanggunian panlungsod ng Legazpi sa saindaman na aldaw kan regular session dahil lang ta si Legazpi City Councilor Lau Beltran itinaas mo niyan sa panlalawigan dahil sa pagka-appoint kay ni bilang successor o appointed interim president kan Philippine Councilors League o PCL na dating tigkakaputan ni 3rd District Board Member Juan Miguel Kongkong Salceda. Kung kaya tanganing tawan dalan ang trabaho sa sanggunian panlungsod kan tuminaas na konsyal sa panlalawigan, change is schedule naman sa sesyon ang sanggunian panlalawigan ng Albay. Karen Ada, DCGB News. Mga tugang, alarmaryo, may dagdagman na report. Hali po dyan sa luwas. Session talaga. Ang pigilao na solusyon kan maloyang supply ng kuryente digdi sa southern part kan Legazpi. Susog sa informasyon, may plano na magtugdok ni substation Analeco sa barangay Bangkirwan base yan sa budget man na pinag-ispersohan kan Ako Bicol Party List. Alagad sa niya na sa proseso pa na siring na budget. Inot naman na may tinaoan na probinsya na 61 million alis sa buwis kan Bacman Geothermal. Itinao sa Aleco para sa rehabilitasyon kan supply kan kuryente halis sa Bangkirwan ring sa Manito. Alagad sa kunsangonyan dahil maray ini na mamatian kan mga konsumidores dahil paminsan talaga yaon manggaray Naputol ang report ni Alarmario, mga tugang, hali po dyan sa luwas, oras ta 19 minutos, makalipas ang alas 6 nin aga. Baka nag-reconnect gararay, balikan ta po. Okay na, Kuya Nems, naputol lang diretso, paringal kami. Alagad, pigilaw sa mga masunod na aldaw, ma-realisar ang siring na plano na magkagawa ng substation Bangkirwan para masolusyonan naman ang maluyang supply kuryente part kan Legazpi pasiring sa Manit.
Mga tugang sangguniang panlunsod kan Tabaco City o kaya sangguniang panlunsod kan Tabaco magiging makatao sa irarom kang liderato ni Vice Mayor Glenda Ong Bongao. O kaya naman una kita sa report ni Jimmy Nasalita hali dyan sa luwas. Number 10, most wanted person sa Bicol, dakop sa Ligao City. Report kay Jimmy Nasalita. Rank number 10, regional most wanted person arestado kan mga operatibas kan pulisya kasuhapon. Ang akusado alias Jungjong, 32 anyos, may kinakampang tulong matitinding kaso, iyo an rape through sexual assault sa irarom kan article 266-A paragraph 2 revised penal code, sinundan pa kan violation sa Republic Act number 8353 as in Republic Act number 11648. Daing rekomendadong piyansa ang korte kung sa'y nasusog ang suspect sa pagikan intelligence-driven manhunt operation na isinagibo kan pinagsanib puwersa kan CIDG Albay PFU Ligao City Police Station as inibapang unit kan kapulisan na iyo ang nag-operate sa coastal barangay kan syudad nin Ligao. Tangunyan ang number 10 regional most wanted person na sa poder ng unyan kan CIDG Albay PFU mantang hampangon kini sa korte ani ibang kasong isinampa kontra sa saya. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alas 6:21 nin pag-aaga, mga personahes kan Daraga Water District inapod ni Mayor Vic Perete pighururo na ang presenteng estado kan Water District. Joshua Bino sa report. Bukas, asin welcome sa Daraga Water District and kung ano man na plano kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay para masolusyonan asin mapakaray ang maluyang supply ng tubig sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini ang naging mensahe asin promesa kan Daraga Water District matapos na ipaapod ini ni Mayor Victor Perete kasuodma ko na sain talagang rekognisado ang supply ng tubig nasaro sa mayor na problemang tigkahampang sagkod ngunyan kan mga residentes kan munisipyo kan Daraga Albay. Ini ang naging rason kung kaya nag-inisyar ang nasabi ng alkalde para ipapod ang mga personahes kan Daraga Water District sa pamamayo ni General Manager Carmencita Pancho kaibaan mga miyembros kan Board of Directors. Naging sentro kan pagururon ang mga nagapadagos na proyekto presenting mga problema asin ang posibleng mga solusyon may kinaraman sa nasabi ng bagay. Kung kaya sa agkod ngunyan, sigun man kay Perete, palit-diit ang pagtaunin na solusyon sa problemang ininin maluyang supply ng tubig sa munisipyo kan Daraga Albay. Mientras tanto kasuodma, sa regular na sesyon kan sangguniang bayan, nagkaigwama nin privilege speech si Attorney Ayan Makasinag na sa tiglatag niya ang mga lay na nakapalaman sa operasyon kan supply ng tubig sa Daraga Albay. Sigun kaya Makasinag, sa irarom kan lay, wala sa jurisdiksyon kan lokal na gobyerno na kumbaga mag-intervene o kaya makisawsaw sa operasyon kan Daraga Water District asin sa private water supplier kaini na Prime Water. Lagad sa taga-taong duo ni Attorney Makasinag kung dahil pwedeng mag-intervene ang lokal na gobyerno, alagad pwede sindang makipag-cooperate kung kaya naging pangapunan man ka nasabi ng konsyal ang kooperasyon, kolaborasyon sa tahaw kan Water District, Prime Water asin kan lokal na gobyerno tailanta ang pagtatarabangan ang kaipuan ngunyan para masolusyonan ang problema sa tubig kan Daraga Albay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCTV. Mga dagdag pang bareta sa lado lokal, sangguni ang panlunsod kan Tabaco magiging makatao sa irarom kang liderato ni Vice Mayor Glenda Ong Bongao. Detalye kan bareta kay Jomar Bien. Ang pagiging makatao ang nasisiripan
na magiging sistema ngunyan kan sanggunian panglungsod kan tabako. Ini an parte kan naging pahayag ni Vice Mayor Glenda Ongbongkaw sa iyang inaugural speech kasudma durante kan inaugural session kan ikasyam na sanggunian panglungsod kan tabako. Sinabi ni Vice Mayor Bonggao na nahihiling niya na sa irarong kan sa iyang liderato asin sa mga pag-iriba niya digdi sa konseho na ang sanggunian panglungsod kan tabako magiging proactive, responsive asin sensitibo sa pangangaipukan kada tabakenyo. Uyan, parte kan sa iyang pahayag. Lastly, I envision exactly ang panlungsod ng tabako that is proactive, responsive, and sensitive to the needs of every tabakero. Exactly and that works in partnership, kagaya ng sinabi ko kay Mayor kanina, with the executive while maintaining its independence. In the true sense of the words, no, talagang independence, di ako nakabibigil. Kung sa aking utabi, nagdailain naman po sa legislative building. Alagad tinawan kan doon kan BC Alcalde na sinda padagos na magkikipag-cooperar sa Executive Department kan Tabaco City. Alagad sisigurado ninda na mamamantinirman girari ninda ang pagiging independyente kan sanggunian panglungsod bilang parte kan lokal na paggogobyerno kan syudad. Yan ang report. Jomar Bian, DC. Alas 6:25 na po, magbabalik ang mga bareta, makalipas lang kan mga patalastas. Getting married this year? GB News. Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulang bareta, pigpaplansya na ngunyan kan Philippine National Police o PNP ang ilalatag na seguridad. Sa nagrarning ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28, 2025. Kasod bang maagahon, pinanginutan ni PNP Chief General Nicolas Torre III ang Command Conference sa Campo Crame na natindiran kan mga miyembro kan Command Group, Regional asin District Directors kan NCRPO, asin mga Director kan Operations, Investigation and Detection Management, Intelligence, asin Police, Community Relations. Mantang sigon kay Torre ang pagmatanin amay salit na sakripisyo kumpara sa tiwalang pigdatao kan na manuwaan sa programa kan PNP. Ginawa niya ni doon ang importansya kan pagkakasararo, pagiging marikmat asin alertong pamamayo para masiguro ang matanos asin matrangkilong pagkondukta kan taunan na report kan presidente. Sa ngunyan, wara pang numero kun pirang pulis ani papawagas sa zona kan presidente pero pigsiguro kan PNP nakapareho kan mga nainot na zona magiging marhay ang latag kan seguridad asin magiging matrangkilo ini. Siniguro mga tugang kan Department of Agriculture na padago sining mabantay sa posibleng magiging epekto kan bagyong Bising
asin habagat sa sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Sa sarong pahayag, sinabi ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na sa ngunyan wala pang report manungod sa mahiwasan na danyos dara kan nakaaging bagyo. Nahiling man kan ahensya dakulang tabang kan mga pag-uran dara kan bagyo sa umahan na nagpuunang magtanom nin paroy. Nagitaas man ang level nin tubig sa dam na panginot na pinagkukuanan nin tubig sa mga irigasyon para sa mga parauma. Sigun sa opisyal, mas difficile kung panahonin anihan asin may baha dahil makakaepekto ini sa produksyon. Katakod ka ini siniguro ni Demesa na nakahanda ang gabos nindang regional office sa posibleng marihistrong danyos darakan nakaaging maraot na panahon. Handa man ang ahensya sa pagtaonin banhi, abono, bulong para sa hayop asin sagkod sa 25,000 pesos na pautang sa Irarom Can Sure program. Ang pautang program na ini warang interest asin pwedeng bayadan sa laog nin tulong taon. GB News Express. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Makusog pong pigtututukan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang problema sa online gambling sa nasyon. Lalo na tadakol na Pilipino ang nalulong digdi. Siniguro man kan Malacanang na dai pa pabayaan ni PBBM na maimbelto sa sugal ang mga namanwaang Filipino. Dahilan digdi, nagsumiter ang nagkapirang legislador nin mga propestong ley na nagsusulong nin total ban sa online gambling. Sigun kay Palace Officer Yusek Claire Castro, na ano man na propesto ang isusulong kan mga legislador pag-aadala nin marhay. Terewa din doon ni Yusek Castro na kung ano ang makakarahay para sa namanwaan, duman masuportaan presidente. Nagpaluwas po din pahayag, o nin official na pahayag, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP may kinaraman sa paglakop kang online gambling sa nasyon. Sigon sa CBCP, maski nakaligtas na sa pugo, asin isabong, iniman ngunyan ang problema na kinakahampang kan sosyudad. Dahil malisyahan na dahil sa pagiging talamak kan online sugal, dakul na ang naadik kay bahan na ang mga jóvenes. Tinawanin doon kan CBCP na bako sin na kontra sa pag-ugma o paglibang pero sa katugduan kan simbahang Katolika sa laang pagsugal lalo na kung nagdadara ininin pagkalulong o pagkaubos kan dapat kuta para sa pamilya. Sinabi pa na bako man sugal ang solusyon sa pagtios lalo na tapig papahiling kaini ang peligro sa salud, krimen, violasyon asin patakot sa kaligtasan. Para man sa mga nalululong, sinabi kan CBCP na kaipuhan kan mga ini na anmalasakit, suporta asin paggiya asin day dapat na pasupganuhos gahan lalo na sa pigbabago kan sugal ang pag-iisip nin tamang desisyon asin sarong tawo o nin sarong tawo. Ang tunay na katalingkasan, bako ang libertad na gibuhon na gusto kundi makatalingka sa pagkauripon. Inot nang sinabi ni CBCP President Pablo Virgilio Cardinal David na kabuahan ang pigasabing pagsagin-sagin kan gobyerno na hadit sa pugo pero ginibo man na legal ang sugal na may access pa ang gabos aki ugurang 24/7 sa pagikan o sa pagisana kan cellphone. Pigasikaso na po kan gobyerno ang pagpauli sa 17 pang mga Pinoy na seafarers na nailigtas sa kadagatan matapos atakiyon kan Houthi rebels ang sa endang barkong MV Magic Seas sa Yemen kang Hulyo 6. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ang mga nailigtas na Pinoy seaman ngunyan nasa sarong hotel sa Djibouti asin nagahalat kan sa endang flight pabalik sa Pilipinas. Base sa report kan Department of Migrant Workers sa palasyo, marhay ang kondisyon kan disiting Filipino matapos atakihon kan mga rebelde ang sa endang barko nin drones, rocket-propelled grenades asin salit na armas na naging dahilan para abandonaron kang crew ang barko. Matapos abandonaron ang barko, ibinalyo ang crew sa sarong container ship na Safen Prism sagkod na makaibakwar sinda sa ligtas na lugar. Sigon kay Castro sa pinakabagong report kan DMW, nagko-koordinar ini sa agency kan mga tripulante para sa endang tulos na repatriation. Siniguro man ni Castro nakatutok ang DMW sa sitwasyon kan mga tripulante sagkod na may uli ang mga ini sa Pilipinas.
Bako sa na mga tugang, mga rehistrado o mahistrado ang sakop kan pigigibong investigasyon kan Korte Suprema may kinaraman sa posibleng pagkakaimbelto sa mga anomalya. Ilan sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla may kinaraman sa pahayag niyang pig-investigaran na kan Korte Suprema ang dating huwes na sangunyan halangkaw na opisyal kan Philippine Charity Sweepstakes Office. Sigon kay Remulla, mismong ang Korte Suprema ang naghihiro sa kaso kan dating huwes na pigasabing fixer kan negosyante asin gaming tycoon na si Atong Ang napigtuturo na utak kan pagkawara kan mga parabulang. Sa sarong interbista ibinulgar ni Jolie Patidungan alias Totoy na ang dating judge padagos ang nagdatao kan iba pang opisyal kan ahensya na may koneksyon sa Malacanang. Inang rason kaya nagibo kan dating judge ang ariglaron ang mga kaso para pumabor kay Ang. Daiman pinangaranan ni Remulla ang nasabing huwes na pigimbelto ni alias Totoy. Kinumpirmar man ni Remulla na may pigluwas ng sinumpaan na pahayag si Patidungan, pero wala pang desisyon ang DOJ kung pwede siyang gibuho na state witness. Magbabalik ang mga bareta makalipas lang kan mga padalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:42 na po ninaga. Sobra po sang ribo katao ang narehistrong numero kan mga nagadaan mantang may nagkapiraman na panagos na nawawara
sa pagrapado kan pagbaha sa Texas, USA. Asa Camp Mystic na sarong Christian Girls Summer Camp kan Kerr County. County, harani sa nagsupay na Guadalupe River, 27 na mga aki asin sarong councilor ang kumpirmadong naganan, mantang 10 pang campers asin sarong councilor ang mantinidong nawawara. Gikan sa 84 biktima, 56 digdi ang adults asin 28 ang mga aki na nagadan sa Kerr County kung saan suminupay ang Guadalupe River dahilan kan makusugo na pag-uran bago magsirang ang aldaw kan Hulyo 4 o Hulyo 4. Nasa 22 na adults asin 10 na aki ang daay panamidbidan kan pagkatawo sigon sa Sheriff Office kanasabing county. Sigon kay Texas Governor Greg Abbott, padagos ang paghahanap kang rescuers sa 12 ng nawawarang tao sa mga rinapadong lugar. Katakod kay din nagdatabang naman ang pagresponde sa mga pagbaha sa estado ang sobra sa 20 state agencies. Piglaoman na makulpa na ang maraot na kamugtakan kampanahon sa Texas asin piglaoman man na mas may wawarang aldaw kumpara sa nakalis na aldaw. Nagbulos man nin pagkikidumamay hali sa iba-ibang parte kang kinaban para sa pamilyang nawaranin mahal sa buhay dahil sa nasabing kalamidad. Kaibahan digdi si King Charles III na nagsurat kay US President Donald Trump para magpaabot nin bulahos na kamunduan sa trahedya asin pag-alay nin udok sa buot na pakidumamay sa nawaranin mga mahal sa buhay. Business News. Business News. Mga tugang kontra po si Securities and Exchange Commission o SEC Chairperson Francis Lim ang pag-itaas kan mga singil asin fees kan ahensya. Ang nasabing plano inot ng ipinasar kan SEC kan taon 2023 pa. Sigon kay Lim, puon pa kay ito kontra na siya sa anuman na pag-itaas ng singil sa mga babayadan sa SEC. Puon pa kan siya magtukaw sa pwesto kana kaaging bulan target niyang pababaon ang mga babayadan asin transaction cost. Nagibo man niya ini kan bawasan ang production fees nin 50%. Ang nasabing pagdugang nin mga singil kan Security and Exchange Commission. Dahil na dagos matapos kontrahon kan Philippine Chamber of Commerce and Industry asin Management Association of the Philippines. Health News, mga tugang, dubang kita kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang UTI o urinary tract infection usually hali sa bakterya na Escherichia coli o E. coli na nagkalaog sa bladder as in urethra gikan sa mga eksperto o sabi ka mga eksperto. Kumpara sa mga lalaki, mas pirmi nagkakaigo ng UTI ang mga babae dahil mas sarani ang urethra sa mga babae sa sendang lubot kung sa'y naghahali ang E. coli na normal na naghahali man sa atikan tao, dagdag pa ka mga health experts. Kaibanan sa mga sintomas ka nasabing helang, ang makulog asin pirming pag-ihi, dugo o na sa ihi, mas mapaharap na ihi, pag-idali sa pag-ihi, diit na pagluwas kan ihi, makulog na pagkikipagdurog o sex, asin pagkulog ng puson. Alagad sigon sa mga eksperto, pwedeng mabulong ang UTI sa bagay kang pag-inom nin antibiotics sa arugan nitrofurantoin asin iba pa. Pero abiso ka mga eksperto sa salud na dahil mag-self-medicate kundi mag-consult sa doktor para sa tamang medikasyon. Dagdag pa kan World Health Organization o WHO na pwede man na maiwasan ang magkaigo ng UTI sa bagay nin pag-inom nin anong sagod 8 basong tubig kada aldaw. Ugaliw na linigo nin maray asin matanos ang genital area. Mag-ihi bago ang pagsin pagkatapos makipagdurog asin perming magsalida ni napkin kada bes may bulan na nadalaw. Abibos pa ka mga eksperto sa salud na in kaso maging malalaan sintomas, pagkonsulta na sa doktor. Health News from Newsbase, Mardela, dahil iba. Thank you, Paring Mar, para po sa latest na report sa kamugtakan kang panahon. Dumang kita sa DOST. Pag-asa, kasabay po si Ariel Samodio. Sir Ariel, good morning. Go ahead. Okay, naaga po. Para po sa tuyang weather forecast mo na aldaw ni Merkules, kung minomonitor na low pressure area, alagad ini man nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility, as hindi man ini inasahan na makakaapekto sa anuman na parte kan sa tong nasyon. Ang nasambit na low pressure area huring namataan sa distansyang 1,685 kilometers, sirangan kang extreme northern Luzon. Samantala, southwest monsoon o duro sa bagat ang nakakaapekto man sa bilog na nasyon.
Sa maghapon ng Kabikulan, nilalaumin man na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan, igwaman tsansa ng mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldoy. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog sulnupan na namatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kag kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura sa maghapon, 25 hanggang 33 antas kang Celsius. At saldang nagsirang alas 5:25 ni Naga, masulno pa siya alas 6:16 nin hapon. Alinig sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Salamat, Sir Ariel, sa report sa kamugtakan kam panahon. Mga tugang, iyan po ang latest na mga bareta digdi po sa DCGB News Express. Nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran as in Angel Mustasa o kaya si Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%.
Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry, Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Magayon ang satuyang aldaw ngunyan. Magayon ang luwas kang aldaw adi. Ha? Maray ang luwas ta kan aldaw ngunyan. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang paginom ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay, iyan may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin na iyan, mga tugang sarong antioxidant na nagkakatabang sa pagtaoning proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na ang Liver Aid Silimarin Capsule isabay niya to oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Oho, di ay salbata na 5 minutes na lang, alas 7 na. 4 minutos na lang. Diyan na lang tabi, Karen, iyan na bareta mo sa 7:30. Ano? Inutuntang news item sa 7:30 ang sa imong bareta regarding sa naging resulta kang session kasuhapon sa sanggon ang panlunsod ta kapos kita ki oras. Light moments muna tayo, ha? Light moments muna tayo. Mga tugang kaiba si Joshua Bino sa Baretang Kulalapni. Bato-bato sa langit, ang tamaan, wag magagalit. Konsuelo lang ini. Digdi po mga tugang sa Morning Hirit. Good morning, Tabi, sa mga taga-kwan, mga taga... Ano yan? Sa mga taga-barangay... EMS Barrio. Yan, ha? Barangay EMS Barrio, Barangay 1. Yan, ha? Saro da tabing appointed na opisyal sa barangay, nagserbisyo nin paroro ay baliktad man. Sa bagay, igwaman talaga na habang naghahaloy, nagro-ro. Are, doon paghihugakan, habang naghahaloy, nagro-ro talaga. Imbis na magtultol, garida habang naghahaloy, nagkukulang na, ay, delikado kung ang supog mo nagkukulang na. Iba talaga di. Sige daw, taramon ta daw ang istorya ka ini. Mga tugang na personang ini. Diyan po sa barangay. Joshua Bino sa istorya. Good morning, Josh. Oha! Good morning, Bibi. Good morning sa mga parantabay. Yes. Happy birthday kay Madam Nicole Anbejo. Apagona ko, Nicole Ann Gloriani. Nicole Ann Bejo. Dono Recruitment Officer BP kan BSL SNRL Blood Center. Kay Dr. Kwan? Doc Alan. Kay Dr. Alan? Yes. Nicole Ann Bejo. Aha. Ay lat mo na palaan, madali ang tabaka malingawang ko ini. Nicole, happy birthday ha. Sumagayon ini, duman? Opo. Iyos maputi ini, di ba? Opo. Ay ako pag maputi daw, nata daw tagari. Gusto ko pagparailingon yan. Sisay daw ini. Sarong radio announcer. Mahilig maghiling kay maputi. Nicole, happy birthday, Nicole. Ano ini, single o in relationship? Girl in relationship. Okay. Hanggang sa kita sa greetings. Tayo magparayro. Greetings lang kita. Tabaka dyan naman ka, dyan kayan, natusokan kay kidugo na bako para si imo. Taon ka, sa kutsi mo, lupos na. Dangugon mo ini.
So gusto na magpakasal. Joshua? Aha. So gusto na magpakasal. Sabi ni Ma'am Presi kang Office of the Civil Registrar sa Legazpi City, Legazpi, so gusto na tabi magpakasal, magsabay sa civil mass wedding sa Sabado, July 9. Aha. Magdarada tabi kamukan sa endong Sinumar. Ano nga ng Sinumar? Certificate of no marriage. Nyan, tum mo ade. Buda birth certificate tabi buda valid ID. I-submit po nindo yan sa opisina kan City Civil Registrar. Yan. Ang civil mass wedding po, siguro makasal ka si Mayor Isham gayon. Gigibuhon sa Sabado, mga tugang, may oras pa, isubmit na po nindo ito. Sinumar, birth certificate, buda valid ID. Iyo po. Sabi ni Ma'am Presi, kaya kung kamo interesado magpakasal, sugod na sa OCCR kan Legazpi. Yo. Ayos ka? Noted. Okay, good. So gusto lang, tayo magkipirito ng magpakasal. Karak lang nga ni kayo. So nagsasararo ng magandang kasal. Aha. Pwede na. No, tikuan lang yan. Ayos lang yan. Happy birthday kay Efren Encinas. Kadakol palang kan text digdi, oh. Good morning. Awara na. Good morning, Tabi. Pangapudan sa Committee on Transportation. Ma-observe ang outer lane, delikado o bala sa bihikulo. O sige ha, taxi, kagawad, kwan ini. Sige ng transportation sa sangguniang panlunsod. Grace Kagawad Boots. Kagawad Bots, Lucila. Garo, maniwang kayo ni si Kagawad Bots. Kadakol kang problema sa syudad regarding sa transport. Ay, sorry. August 9 pala ini, Joshua Bako, July 9. Salbatana. July 9, tapos na. Bago na ako sa Sabado. Anong pizza mo niyan? July 9 ngun yan. 9 mo. Maraming nga ni, nagdadangog si Ma'am Presi. August 9 palan. Jasmine, August 9 pa palan. Ining karasalan. Habol pa? August 9 pa palan. Salbatana. Una ako, July 9. August 9 pa. Ang August 9, Sabado. Yan. May oras patabi para kamo magpalista. Jasmine. Ako para mo susupag apon bagang sekreto sana. Yan yo. Piperman tatulo siya. Ha? Joshua. Oha. Ikaw garo kung may plano ka di perman tatulos. Opo. Di magkakaisi ka. Okay. Oha. Disay daw ini. Na. Appointed official sa sarong barangay. Nagsiservisyo ngayanin paro-ro. Imbes na magtultol, garo ngaya habang nagahaloy, mas lalong nagkakawara-ranan ng supog. Sigon sa Kulalaprit, dahil na magkarasahan kan mga residentes na nangangaipon ng tabang. Human talaga, may mga arog talaga kaiyan. Ata na. Yan. Ang sumbong kan Kulalaprit, may residente na nangangaipon ng serbisyo kan barangay. Kundi imbis matabangan, nga inconvenience katanglayan ngaya lamang. Okay. An istorya, nagpasyar sa barangay hall an sarong persona may hahagado na dokumento. Kundi BPN ri ugto na daa, wara sa barangay an mga dapat na mag-asikaso. Ano na iyan? Si sekretarya, wara da bipitan sabi may seminar. Si treasurer man, pighanap ko taba kayuan pwedeng makatabang. Kundi saro man palan. Dai pa da makapabarangay tulos, tamay hangover pa. Ano, di naging... Salbatana. Alam mo ko nung pangwara sa hangover? Ano? Para inom ka sana. Stay drunk. Hanggang masanay ka. Hanggang masanay na. Ganing masanay ka, pero may ka dapat buyong. Awinda. Ano na ngayang barangay ini? Ado da ide. Mga ipo ka ngayon in tabang. Matilam patatal ni. Sabi man kang saro, tala ngaya agom ang tabi mo. Matilam patatila. Tala ka man ngayon ang talam.
O ngunyan. Ano na ngayang barangay ini? Para sa pa, mga ito kanintabang, alagad intirong mga tagulipdan. Kon kaya magpuon kay Kapitan sundo sa mga appointees, muya ng hapoton kan residentes, ano na ngaya ka mo? Nagsiservisyo pa o magparakurubra na sana? Iyo man ang ano. Takon puro ngaya kubra, makamandag na ngaya iyan. Siyempre. Ang barangay ngaya, puro halas-halaso na pala. Nuklaw ka, ang puro halasan yaon yan. Ang barangay da, puro na sana palan halas. Dako lang problema yan. Puro halas pala. Ay, pangyayari sa Mauraro. Pasiguro nga ni, orawang dahil pang eleksyon. Delikado yan. Oha! Pasiguro! Pasiguro. Deswa, DCGB. Luya naman kita. Kung ano naman ang pigigiribo naman kan mga sarawayon. Diyan po mga tugang sa Satuya. Tabi na palibot. Bueno. Tapos na ako Kuya Nems kan sa live ko tabi ano. Live ko okay na kita. Sige. Balikan ta so sinabi ni Ma'am Presi August 9 tabi so karasalan civil wedding. Tabi mas civil wedding digdi po sa Legazpi. O sa mga interesado tabi mag-submit ka mo kay Senomar, birth certificate and valid ID sa opisina kan local civil registrar. Ano da ko si Mayor Isya man makasal kay nita. Siya po mga tugang analkalde ngunyan kan Legazpi. Yan, the civil wedding po yan. Maray pa mag-organize kita Kuya ni Mickey Mas wedding man ano? Ano? Ade? Ang pa-sponsoran ta sa congressman ade. Alam mo nga si Congressman Kaloy. Congressman Congressman kay Congressman Pido sa Bicol. Congressman Crisilagman, Congresswoman Crisilagman. Poda si Congressman Salceda. Ang ninong ako sana. Ade. Poda si isang pwedeng ninang daw. Ako lang. Pero ang magasto, sutulong 4 na congressman. Kaya nga sa laari ang fight mo ngayon Kaya nga malain ang plano mo sa buhay. Salamat po sa irong pagantabay. Pero ang wedding ta sa simbahan, di ba? Makuang kita, church wedding kita. Ade, sige daw, taplanoon ta daw kay Marayan, ha? Tam problema dyan, ang sibog pagkatapos kang kasal. Pwede man kayo po na basta pagkatapos kang kasal, o kanya-kanyang uli. Ade, kanya-kanyang uli. Salamat kan sa inong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. Henry M. Good, kasabay na po mga tugang ang DCGB Barreta alas 7, si News Director Mar de la Cruz. At ang sexing Jasmine Baloloy. Ano nga ko Jasmine na oras na? Alam ko nga po. Mari ang hilingan niya kay Basura. Salamat. Goodbye, Maray Naga. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga.